El suelo del bosque estaba húmedo y frío. Un pequeño zorro, con su pelaje rojizo manchado de sangre, yacía al pie de un roble antiguo. Su respiración llegaba en jadeos irregulares, cada uno un testimonio del dolor que soportaba. Sus ojos, abiertos y llenos de un terror que hablaba de algo más que solo agonía física, miraban fijamente la penumbra. Una sola lágrima, reflejando las brasas moribundas del sol naciente, se deslizó por su rostro. Era una súplica silenciosa, un grito de auxilio que resonaba no a través del bosque, sino a través del alma misma del mundo. Esta no es solo la historia de un zorro, es una historia de nosotros, de los gritos silenciosos del mundo natural, gritos que nosotros, en nuestra prisa y arrogancia, hemos olvidado cómo escuchar. Chandra era una niña tranquila, pequeña para sus 12 años, con ojos que contenían la sabiduría de los siglos. Sus compañeros de clase no entendían su silencio, pero Chandra no necesitaba palabras para comunicarse. Vivía en un mundo de concreto y acero, donde los edificios se alzaban como gigantes mudos, un mundo que había olvidado el lenguaje de la tierra. Los árboles eran raros y el cielo apenas visible entre las estructuras. Su único consuelo era el zoológico de la ciudad, un refugio de vida en medio del caos urbano, un lugar donde podía perderse en los ojos de los animales, encontrando en ellos una conexión que no hallaba en los humanos. Ojos que reflejaban un dolor y un anhelo que reflejaban los suyos. Cada visita al zoológico era un viaje a un mundo diferente. Allí, en los confines estériles del recinto de los elefantes, lo conoció. Un ser majestuoso y solitario. Él era el último de su especie, un gigante que parecía llevar el peso del mundo en sus hombros, una montaña de gris arrugado, con una piel que contaba historias de tiempos antiguos, su espíritu tan antiguo como el tiempo mismo. Chandra sentía una conexión inexplicable con él. Se quedaban parados durante horas, Chandra y el elefante, sus miradas fijas en una comunión silenciosa. No se pronunciaban palabras, no se necesitaban. En esos momentos, el tiempo parecía detenerse. En las profundidades de su silencio compartido, se formó un vínculo, un entendimiento mutuo que trascendía las barreras del lenguaje. Un vínculo tan antiguo y primordial como la tierra misma. Entonces, una noche estrellada, cuando el mundo dormía, el elefante, con un estruendo que sacudió los cimientos mismos del recinto, se liberó. Chandra supo en ese instante que su amigo había encontrado su libertad. El supermercado era un templo del consumismo, sus pasillos rebosantes de la abundancia de un mundo al borde del abismo. La gente corría, con los ojos vidriosos, los oídos llenos del zumbido incesante de las luces fluorescentes. No se daban cuenta del milagro que se desarrollaba en medio de ellos. Comenzó sutilmente. Un destello de movimiento por el rabillo del ojo, un susurro de algo invisible. Entonces, allí estaba. Un ciervo, con su pelaje color cobre bruñido, estaba parado con gracia en el pasillo 3. Sus grandes ojos líquidos miraban a los compradores con una suave curiosidad. Se desató el pánico. La gente gritaba, sus voces resonaban por los pasillos estériles. Los guardias de seguridad entraron corriendo, con rostros que mostraban una mezcla de confusión y miedo. Pero el ciervo permaneció tranquilo. Su presencia era un reproche silencioso al caos que había provocado. El océano, vasto e incognoscible, guardaba un secreto. Un secreto tan antiguo como el tiempo mismo, escondido en las profundidades abisales, donde la luz del sol nunca llega. En ese mundo oscuro y misterioso, habitaba una criatura majestuosa, una ballena solitaria cuyo canto era un eco de tiempos pasados. Era el canto de una ballena solitaria, una melodía inquietante que resonaba en las profundidades, un testimonio de una soledad tan profunda como el océano mismo. Cada nota era un lamento, una llamada a un mundo que parecía haber olvidado su existencia. Pero el océano no estaba completamente vacío de respuestas. En una isla remota, azotada por el viento y las olas, una joven llamada Kailani se sentaba en los acantilados, con el corazón apesadumbrado por una tristeza que no podía nombrar. Sus ojos, siempre fijos en el horizonte, buscaban algo más allá de lo visible, algo que pudiera llenar el vacío que sentía en su interior. Era una niña prodigio de la música. Sus dedos bailaban sobre las teclas del piano.
Sus melodías estaban imbuidas de la emoción cruda de un alma que había visto demasiado, que había sentido demasiado profundamente. Cada nota que tocaba era un reflejo de su propio anhelo, una búsqueda de consuelo en un mundo que parecía indiferente a su dolor. Una noche, mientras la luna pintaba un camino plateado sobre las olas agitadas, Kailani se sentó a su piano. Sus dedos buscaban consuelo en la sensación familiar de las teclas. La brisa marina acariciaba su rostro, y el sonido de las olas proporcionaba un acompañamiento natural a su música. Mientras tocaba, su melodía, llena de un anhelo que reflejaba el canto de la ballena, flotaba sobre el agua. Y entonces lo escuchó. Un sonido que no provenía de su piano, sino del océano mismo. Un eco que respondía a su llamada. Un sonido profundo y resonante que surgía de las profundidades, respondiendo a su llamada. Era como si el océano mismo hubiera despertado, reconociendo la tristeza y el anhelo en su música. El canto de la ballena, ya no lleno de soledad, sino con un destello de esperanza. Una conexión había sido establecida, un puente entre dos almas solitarias, un recordatorio de que incluso en la vastedad del océano no estamos realmente solos. Pinos susurrantes, una vez un pueblo bullicioso, ahora estaba vacío, sus casas abandonadas, sus calles reclamadas por la naturaleza. Las risas y los sonidos de la vida cotidiana habían sido reemplazados por el susurro del viento y el crujido de las ramas. La naturaleza, en su incesante marcha, había comenzado a reclamar lo que una vez fue suyo, envolviendo las estructuras humanas en un abrazo verde y silencioso. Los habitantes del pueblo, cegados por el progreso, habían dado la espalda a la tierra que los sustentaba. Sus corazones se habían endurecido a los susurros del viento en los pinos. En su búsqueda de modernidad, olvidaron las raíces que los mantenían conectados con la tierra. Los pinos, testigos silenciosos de su abandono, seguían susurrando historias de tiempos pasados, pero ya no había oídos humanos para escucharlas. Ahora, el pueblo se erguía como un testimonio de su locura, un pueblo fantasma embrujado no por los espíritus de los muertos, sino por el silencio de lo que habían destruido. Las calles desiertas y las casas vacías eran un recordatorio constante de las decisiones que habían llevado a su desaparición. El viento, que antes traía consigo el aroma de la vida, ahora solo llevaba el eco de lo que una vez fue. Sin embargo, en medio de la decadencia, quedaba un rayo de esperanza. Un rayo de sol ocasional rompía a través de las nubes, iluminando los caminos cubiertos de maleza y recordando que, incluso en los momentos más oscuros, siempre hay una chispa de luz. Esta luz no solo iluminaba el paisaje, sino que también ofrecía un atisbo de esperanza para aquellos que aún quedaban. Un perro, un chucho desaliñado de origen indeterminado, vagaba por las calles desiertas, moviendo la cola a media asta, con los ojos llenos de una tristeza que reflejaba la del propio pueblo. Este perro, con su pelaje enmarañado y su andar lento, parecía ser el último guardián de un lugar olvidado. Sus pasos resonaban en el silencio y su presencia era un recordatorio constante de lo que se había perdido. Todos los días, el perro desaparecía en el bosque circundante, regresando con flores apretadas suavemente entre los dientes. Estas flores, de colores vivos y fragancias dulces, eran un contraste sorprendente con el entorno desolado. El perro, con una determinación silenciosa, recogía estas flores como si supiera que su misión era traer un poco de belleza a un lugar que había olvidado lo que era. Las colocaba cuidadosamente sobre las tumbas cubiertas de maleza de las mascotas olvidadas del pueblo, un tributo silencioso a los animales que habían amado incondicionalmente, incluso cuando sus humanos se habían alejado. Cada flor era un acto de amor y recuerdo, un pequeño gesto que mantenía viva la memoria de aquellos que habían sido olvidados. El perro, en su silenciosa devoción, se convirtió en el guardián de estas almas perdidas. Los habitantes que quedaban, cuyo número disminuía con cada temporada que pasaba, susurraban historias sobre el perro, llamándolo el guardián de los pinos susurrantes. Para ellos, el perro no era solo un animal, sino un símbolo de resistencia y memoria. Sus historias, contadas en voz baja, mantenían viva la leyenda del guardián, un ser que encarnaba el espíritu del pueblo. Decían que era el espíritu del pueblo, que encarnaba el remordimiento que ellos mismos no podían expresar. El perro, con su mirada melancólica y su andar solitario,
Parecía llevar consigo el peso de todas las decisiones equivocadas y los sueños rotos. Era un recordatorio constante de lo que había sido y de lo que podría haber sido. Un día, un niño pequeño, cuya familia era nueva en el pueblo, vio al perro colocando flores en una tumba. El niño, con su curiosidad infantil, se sintió atraído por el acto del perro. Nunca había visto algo así, y se preguntaba por qué el perro hacía esto. Siguió al perro, picado por la curiosidad. El niño, con pasos ligeros y ojos llenos de asombro, caminó detrás del perro, adentrándose en el bosque. Cada paso lo llevaba más lejos de lo conocido y más cerca de un descubrimiento que cambiaría su vida. El perro lo condujo a un pequeño claro, donde se alzaba un solo pino, con sus ramas extendiéndose hacia el cielo. Este pino, solitario y majestuoso, parecía ser el corazón del bosque, un lugar sagrado donde la naturaleza y la memoria se encontraban. El niño, mirando el pino, sintió una conexión profunda con el lugar y comprendió la importancia de recordar y honrar el pasado. Estas no son simples historias, son advertencias. Son los susurros de un mundo al borde del abismo, un mundo que intenta desesperadamente llamar nuestra atención. El zorro, el elefante, el ciervo, la ballena, el perro, todos son mensajeros. Sus historias están entretejidas en la estructura misma de nuestra existencia. Hablan de la interconexión de toda la vida, del delicado equilibrio que nosotros, en nuestra arrogancia, hemos perturbado. Hablan del poder del silencio, un lenguaje que no habla a nuestros oídos, sino a nuestros corazones. Hemos olvidado cómo escuchar. Hemos construido muros de concreto y acero, aislándonos del mundo natural, creyendo que de alguna manera estamos separados, de alguna manera somos superiores, pero no lo somos. Somos parte de esta tierra, tanto como los árboles, los ríos, los animales. Nuestro destino está inextricablemente entrelazado con el de ellos. Es hora de actuar, antes de que el silencio se vuelva ensordecedor.